Une recette toute simple de pommes de terre, où l'originalité résidera dans la couleur de la vitelotte. Je prends mes pommes de terre vitelotte, je les mets dans une casserole recouverte d'eau froide. Je sale. Je porte à ébullition et je laisse cuire à petit frémissement 20 minutes. J'épluche ma gousse d'ail. Je la coupe en deux et je la dégerme. Je l'ajoute à l'eau de cuisson de mes pommes de terre. J'épluche mes échalotes. Je cisèle finement mes échalotes. Je cisèle la ciboulette en bâtonnets d'1 centimètre. Je presse le jus de citron sur les échalotes. J'assaisonne de sel, de poivre. J'ajoute enfin l'huile d'olive. Lorsque mes pommes de terre sont cuites, je les laisse refroidir dans l'eau de cuisson. À l'aide d'un couteau, j'épluche mes pommes de terre. Je taille mes pommes de terre en tranches de 5 à 8 mm d'épaisseur. Je range dans les assiettes de service mes tranches de pommes de terre. Au centre de ma rosace, je pose une belle boule de salade. Au dernier moment, je mélange ma ciboulette à ma vinaigrette. J'assaisonne généreusement et les pommes de terre et la salade. Je termine par un tour de moulin à poivre et un peu de fleur de sel sur les pommes de terre. Bien sûr, préparez cette salade à l'avance. Par contre, ne passez pas vos pommes de terre au frigo, elles peuvent très bien tenir une demi-journée à température ambiante.